Ezekiel ƒe nusɔsrɔ̃ enyilia. Mawu yɔ Ezekiel. Míaxlẽ Ezekiel ƒe agbalẽ ta gbãtɔ, kpukpui 50 kple Ezekiel ta evelia, kpukpui enyilia kɔ yi ɖe ewolia. Ta gbãtɔ, kpukpui 50lia. Azɔ esi melé ŋku ɖe nu gbagbeawo ŋu la, mekpɔ tasiaɖamfɔ nɔ anyigba le nu gbagbe eneawo dometɔ ɖe sia ɖe gbɔ. Ke wò, amegbetɔ vi, ɖo to nu si gblɔ ge mala na wò. Mègadze aglã abe ƒome dzeaglã ma ene o, ke ke nu nàɖu nu si tsɔ ge mala na wò. Esi melé ŋku ɖe eŋu la, kpɔ ɖa, asi aɖe nye esi wodo ɖe gbɔnye. Eye kpɔ ɖa, agbalẽ si dzi woŋlɔ nu ɖo la le eme. Ekekee ɖe ŋkunyeme. Woŋlɔ nu ɖe eme kple egodo. Woŋlɔ konyifafa, hũɖeɖe kple vevesese nyawo ɖe eme. Eya ta mina míalé ŋku ɖe Ezekiel yɔyɔ la ŋuti. Le Ezekiel ta gbãtɔ me la, míekpɔe do ŋgɔ va yi xoxo ale si Mawu ɖe ŋutegawo tsɔ fia Ezekiel lae. Eye wòyɔe be newɔ yiƒe dɔ. Eye míegasrɔ̃ nu hã tso nu gbagbeawo ŋuti kple tasiaɖamfɔawo ŋu. Míegasrɔ̃ nu hã ku ɖe Mawu ƒe fiazikpuia ŋuti. Eye Mawu yɔ Ezekiel be ne wòawɔ yiƒe dɔ. Ke kpukpui 25lia egblɔ be gbe aɖe ɖi tso dziŋgɔli si le wo tame la me. Ne wotɔ la, woɖiɖia woƒe aʋalawo ɖe anyi. Eya ta gbeɖiɖi aɖe li si le ɖiɖim tso dziƒo nutowo me. Eye wòle Ezekiel yɔm be ne wòawɔ yiƒe dɔ. Ke nenye be míegalé ŋku ɖe ta eve kpukpui atɔ̃lia ŋutia, egblɔ be. Wosee o, womesee o, elabe ame sẽtowo wonye. Woanyae be Mawu ƒe gbeƒãɖela aɖe nɔ yewo dome kpɔ. Eya ta Mawu le Ezekiel dɔm alo ele egblɔm na Ezekiel be neyi neva ƒo nu na Israelvi siawo. Kpukpui etɔ̃lia hã gblɔ be, Egblɔ nam be, Amegbetɔvi, madɔ wò ɖe Israelviwo gbɔ, ɖe ame dzeaglãwo ƒe dukɔ, ame siwo dze aglã ɖe ŋunye la gbɔ. Wò kple wo kple wo tɔgbuiwo da nye sewo dzi va se ɖe egbe. Dukɔ si gbɔ mele dɔwòm ɖo la nye ame mabunuwo eye woƒe tame sẽ. Mele dɔwòm ɖe wo gbɔ ne nàgblɔ na wo be, Aƒetɔ Yehowa be, Esi wonye ƒome si sea to, esi wonye ƒome si sea to wonye ta la. Ɛ̃, le ɣeyiɣi sesẽ siawo me ɖe, le tukaɖa ɣeyiɣi siawo me ɖe, ame kae li si ate ŋu aɖo to Mawu ƒe yɔyɔ? Agblɔ be, Fofo, nyee nye esi. Nyee nye esi, Fofo. Le Hebrigbe me la, míegblɔna be Hinee. Ɛ̃, eƒe gɔmeɖeɖee nye be, Kpɔ ɖa, Fofo, nyee nye esi mele teƒe sia, Aƒetɔ. Mele fii, mele klalo bene mawɔ wò ƒe dɔ. Eya ta dɔm. Eye mexɔe se bena edze be míadɔ nya siawo ɖo ɖe mía ɖokuiwo gbɔ gbã. Edze be míaɖe mɔ míagblɔ nya siawo na mía ɖokuiwo gbã, míatsɔe na míaƒe ƒometɔwo gbã, na míaƒe sɔlihawo hã ke tso fi ma kɔ yina la, gbedeasia ayi na xexea me godoo sɔŋ. Eya ta Mawu nɔ nu ƒom na Ezekiel ku ɖe Israelviwo ƒe nɔnɔme ŋuti le gbɔgbɔ me. Eye wògblɔ be wonye ame dzeaglãwo. Ezekiel ta eve kpukpui etɔ̃lia egblɔ be. Egblɔ nam be, Amegbetɔvi, madɔ wò ɖe Israelviwo gbɔ, ɖe ame dzeaglãwo ƒe dukɔ, ame siwo dze aglã ɖe ŋunye la gbɔ. Wo kple wo tɔgbuiwo da nye sewo dzi va se ɖe egbe. Le Hebrigbe me la, míeyɔna aglãdzedze be marad. Si fia be na asẽ to adze aglã vevie. Esia esɔ kple dunyahehawo ƒe e nyagbe aɖe ƒomevi ene, si fia be Israelviwoa, wodze aglã eye wotsi tsitre ɖe Mawu ƒe fianyenye ŋuti le woƒe agbewo me kple le woƒe dukɔ blibo la katã dzi. Na míabia mía ɖokuiwo be, míawo hã ɖe, ɖe míele. Aglã dzem ɖe Mawu ƒe fianyenye dzi le míaƒe agbewo mea? Elabena le Biblia me la, zi geɖea, hunyahunya nɔna anyi ɖe ɣeyiɣi ɖe sia ɖe si ke me amewo wogbe nu le Mawu ƒe fianyenye alo eƒe amekpɔkplɔ gbɔ. Ke hunyahunya sia le Hebrigbe me la, míeyɔnɛ be tohu. Míate ŋu akpɔ esia le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ, ta gbãtɔ kpukpui evelia. Egblɔ be anyigba dzi nɔ nyamaa. Nyati ma si ke nye nyamaa la, eyae nye tohu. Efia be ele basaa. Ɖeko wòle abe nane si ke le gbɔlo eye viɖe alo asixɔxɔ aɖeke mele eŋuti o. Míagate ŋu atsɔe sɔ kple aƒe aɖe si ke le gbɔlo, ŋutɔ aɖeke mele esi o. Abe anyigba aɖe si ke li eye ŋutɔ aɖeke mele esi aŋlɔ edzi ne edzi nenya kpɔ o. Ɖeko wòle abe míaƒe dziwo hã ene si ke mele aƒetɔ aɖeke subɔm o eye fia aɖeke hã meli o. Eya ta esia ele nu ƒom tso dzi siwo ke nu ŋuti dzi siwo ke wole womele mɔ ɖem na Mawu be ne wòaɖu fia ɖe edzi o. Wole mɔ ɖem na Mawu be nege ɖe eme o. Amewo mele mɔ ɖem be Mawu neva yewoƒe agbe me ne wòaɖo nu na yewo ne yewo awɔ o. Eye míate ŋu abu eŋuti kpɔ zi geɖe nenye be amewo wogbe nu le Mawu ƒe fianyenye ma gbɔ. Wogbe be Mawu megaɖu fia ɖe yewo dzi o la gbɔ. Mina míade ŋugble tso Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta adelia ŋuti. Ameawo la, womedze Mawu ƒe mɔwo yome o, ke boŋ wova dze xexea me tɔwo ƒe ɖoɖowo yome eye wova zu tagbɔsesẽtɔwo alo ŋutasẽlawo. Míagate ŋu akpɔ esia ƒomevi hã le Ʋɔnudrɔ̃lawo ƒe agbalẽ ta 21 kpukpui 25. Le ʋɔnudrɔ̃lawo ƒe ɣeyiɣi mawo mea, wo katã wonye ɣeyiɣi siwo ke me ameawo la, wo ŋutɔ wɔ nu si ke dze wo nu. Nu si wokpɔ be eyae nyo le woa ŋutɔwo ƒe akpa dzi woƒe lɔlɔ̃nu la, yae wowɔna. Eye wogblɔ be fia aɖeke mele yewo si o tae. Nu ka ta? Elabena wogbe nu le Mawu gbɔ abe woƒe fia ene tae. Ke ɣeyiɣi ɖe sia ɖe si ke wogbe nu le Mawu ƒe amekpɔkplɔ gbɔ alo eƒe fianyenye gbɔ le woƒe agbe me la, ke nu sia nu va tɔtɔna. Alo ne be míagagbugbɔ gblɔe le mɔnu bubuwo la, ke fia be Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃a eva. Le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta gbãtɔ kpukpui evelia, míade dzesi be nu sia nu enɔ nyamaa eye Mawu ƒe amekpɔkplɔ aɖeke hã menɔ anyi o. Eɖi gbɔlo, Mawu ƒe amekpɔkplɔ aɖeke menɔ edzi o. Ɖe ema taa? Le kpukpui etɔ̃lia me la, Mawu gblɔ be kekeli nedo. Ke nenye be kekeli edo la, edrɔ̃a ʋɔnu viviti. Elabena nenye be kekeli edoa, edze be viviti nesi ɖa, edome netsrɔ̃. Ke ame siwo ke le kekelia me xoxo la, enye ɖeɖekpɔkpɔ na wo alo xɔxɔkpɔkpɔ. Enye ɖeɖekpɔkpɔ hã na ame siwo di be ne yewoava kekeli la me. Nenema kee wòdzɔ le Noa ƒe ɣeyiɣiwo hã me. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ade kple ta adrelia. Esi ke amewo va gbe nu le Mawu ƒe tɔtetenyenye ŋutia, wogbe nu le egbɔ la, ʋɔnudɔdrɔ̃ va xexea me katã dzi. Ke ame siwo ke Mawu ƒe nunya ete su wo si eye wonya nu si woawɔ le ɣeyiɣi ma me la, enye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ɣeyiɣi na wo, ɣeyiɣi si lalam wonɔ la. Gake esi ke tsiɖɔɖɔa va la, ame siwo ke menɔ klalo o la, eva nye ʋɔnudɔdrɔ̃ na wo. Nenema kee wònɔ le ʋɔnudrɔ̃lawo ƒe ɣeyiɣiwo me. Eyi ɖe edzi le fiawo ƒe ɣeyiɣiwo hã me. Ke mlɔeba Mawu va drɔ̃ ʋɔnu Israel esi ke wòdɔ Babilontɔwo ɖo ɖe wo be woava ɖe wo aboyo. Ke mina míalé ŋku ɖe esia ŋuti le yi ke Mawu ekɔ kpɔa etɔwo le ɣemaɣi ma me. Mawu be wodze aglã alo wonye ame dzeaglãwo. Esia efia bena wodi be woagbe nu alo woatsri nye fianyenye. Eya ta enɔ Ezekiel dɔm ɖo ɖe wo be ne wòayi ɖe wo gbɔ ava ƒo nu na wo bena ne woatrɔ dzime. Mexɔe se bena Mawu le mía yɔm egbe eye wòle gbɔgblɔm na mí be míatsɔ gbedeasi siawo gbã na mía ɖokuiwo kple na míaƒe ƒometɔwo. Ke Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ Israelviwo gbã ebe wonye aglãdzelawo, evelia ebe wonye ame mabunuwo. Ezekiel ƒe agbalẽ ta evelia kpukpui enelia. Dukɔ si gbɔ mele dɔ wɔm ɖo la, nye ame mabunuwo, eye woƒe tame sẽ. Mele dɔ wɔm ɖe wo gbɔ ne nàgblɔ na wo be, Aƒetɔ Yehowa be. Ame mabunuwo siwo ke míekpɔa le Hebrigbe me la, míeyɔnɛ be kashe. Kashe ƒe gɔmeɖeɖea eya nye be tosesẽ, aglãdzedze, ame mabumabu alo dzimesesẽ, tomaɖomaɖo. Eya ta nyati siae wotsɔ ɖɔa ame siwo ke woƒe dzime sẽ eye wòyɔ fũu kple dada. Wodana ale gbegbe bena nenye be Mawu be yeaɖu fia ɖe woƒe agbe dzi la, ke wokpɔa dziku. Mose ƒe agbalẽ evelia ta 30/2 kpukpui 8. Yehowa gblɔ na Mose be, Eme kɔ be dukɔ sia la, dukɔ kɔlialiatɔ wonye. Ne wobe ame ɖe nye kɔlialiatɔ le Hebrigbe me la, míeyɔnɛ be Hazak, si ƒe gɔmeɖeɖee nye be nane si ke sẽ eye wòlia. Ele dzi si sẽ abe kpe ene eye mele klalo be ne yeaxɔ Mawu ƒe nya de eme o la ɖɔm. Ke ku ɖe nya la gbɔgblɔ ŋutia, Mawu gblɔ na Ezekiel be nedo neyi neva gblɔ Mawu ƒe nya la, neɖe gbeƒã nya la. Egblɔ na wo be, egblɔ na Ezekiel be, gblɔ nya la, wosee o, womesee o. Abe ame siwo ke kakana Mawu ƒe nya la, abe ame siwo ke mawunyakakadɔ sia le mía dzrom be ne míawɔa. Meka ɖe edzi alo mexɔe se bena esia nye nu vevi aɖe si dzi wòle be míaɖo ŋkui. Ezekiel ta 2 kpukpui 7. Ke wò la, gblɔ nye nyawo na wo, woɖasee o, woɖagbe esese o, elabe ƒome dzeaglã wonye. Eya ta mía dometɔ siwo ke mímese míaƒe videoawo o la, nyemenya ne miele to ɖom loo alo mimele to ɖom o gakea, megale mawunya gblɔm na mi ko. Gake menyae bena Zion ameviwo la, menye aglãdzelawoe mienye o. Ke Mawu bena ame siawo ke yina ɖe tsɔtsrɔ̃ ge la, woawoa wonye aglãdzelawo. Nye ʋɔnudɔdrɔ̃ egbɔna va wo dzi. Timoteo ƒe agbalẽ evelia, ta 4, kpukpui 2. Egblɔ be nàɖe gbeƒã nya la, èkpɔ vovo o, mèkpɔ vovo o. Do ŋusẽe, ƒoe ɖe amewo nu, gbe nya na ame eye nàxlɔ̃ nu ame. Gbɔ dzi ɖi blewu nàwɔ esiawo katã eye mègadzudzɔ nufiafia o. Mawu ƒe nya bena míɖe gbeƒã nya la, vovo li o, vovo meli o, edze be míawɔe. Le mɔ sia nu la, Israelviwo mate ŋu agblɔ be mímesee kpɔ o. Ao, womate ŋu aʋli wo ɖokui kple nyagbɔgblɔ ma o. Mawu le agbagba geɖe dzem be yeana mɔnukpɔkpɔ, yeana ɣeyiɣi be woatsɔ atrɔ dzimee, ne woatrɔ ɖe ye nu. Eye mexɔe se bena ɣeyiɣi sia nye ɣeyiɣi si wòhiã be ne míaɖe gbeƒã nya la na mía tɔwo. Míaɖe gbeƒãe na míaƒe ƒometɔwo, míaƒe lɔlɔ̃tɔwo hã. Be ne nàɖe gbeƒã nya la na wo la, mefia be nàna be woanɔ anyi ne nàxlẽ Biblia na wo alo nàxlẽ ŋɔŋlɔ kpukpuiwo kɔ ɖe wo dzi o. Ao. Ke gbeƒãɖeɖe nya la, eku ɖe Yesu Kristo ƒe lɔlɔ̃ ŋuti. Eku ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔwɔna siwo ke Yesu va wɔ la ŋuti kple mɔnukpɔkpɔ siwo ke míate ŋu akpɔ alo ate ŋu asu mía si le eme la. Ezekiel ta 3 kpukpui 8. Ke ne ègbe nya na ame vɔ̃ɖi la, eye metrɔ tso eƒe vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye me alo tso eƒe mɔ vlo dzi o la, aku ɖe eƒe nu vɔ̃ɖi wɔwɔ me, ke wò la, èɖe wò agbe. Eya ta Mawu la, eyɔ mí eye wòbe míado go ayi ava yi ɖe gbeƒã yiƒe nya. Woɖasee o, womeɖasee o, ema meka mí o. Mawu be ne ele esia wɔm la, mele wò hã ɖewòm. Ne èwɔ esia, efia be ele wò dɔdeasi wɔm. Gake enye míaƒe mɔkpɔkpɔ bena woaɖo to mí eye woatrɔ dzime eye woaxɔ tsɔtsɔke to Yesu Kristo ƒe ʋu la me. Evelia, egblɔ bena ɖe gbeƒã nya la vɔvɔ̃ manɔmee. Ezekiel ƒe agbalẽ ta 2, kpukpui 9. Ke wò amegbetɔvi, mègavɔ̃ wo loo alo avɔ̃ woƒe nyawo o, togbɔ be dza kple ŋuwo ƒo xlã wò eye nènɔ anyi ɖe dziɖegbewo dzi hã la, Mègavɔ̃ woƒe nyawo loo alo woƒe dzedzeme nadzi ŋɔ na wò o, elabe ƒome si ƒe to sẽ la wonye. Ebe mègavɔ̃ ɖe dza kple ŋu si ke ƒo xlã wò la ta o. Àte ŋu aɖo ŋku dzi fi si ke dza kple ŋu siawo tsoa? Ɖo ŋku edzi be esi ke Adam wɔ nu vɔ̃a, Mawu gblɔ be, be nèwɔ nu vɔ̃ ta, be nèɖu atikutsetse si mebe mègaɖu o ta la, woƒo fi de anyigba la eye ŋuwo kple dzawo ado tso eme. Ema tae asesẽ na wò hafi àte ŋu aɖu anyigba dzi ƒe tsetsewo. Ema tae wòle be nàatso hloloe. Ke esi ke gblɔm wòle be nàaɖu nu tso anyigba dzia, eƒe gbɔgbɔme ƒe akpa dzi hã li, eyae nye mawunyakakadɔ. Eku ɖe leke nàva aƒã ma aƒã nukua si nye Mawu ƒe nya la. Ke ebe ɖe tsetse si ke ava ɖe eteƒea, ŋuwo kple dzawoe ado. Nenye be míedo yi be míaɖe gbeƒã nya nyui la la, woatsɔ ŋuwo kple dzawo do woe zɔ na mí. Ke ebe mègavɔ̃ o eye ŋɔdzi hã megalé wò o. Ŋuwo kple dzawo si ŋuti wole nu ƒom tsoea, ele nu ƒom tso numetoto, ŋugbeleamegbɔwo, fuwɔame siwo ke me nyagblɔɖila Ezekiel gbɔna toto ge. Kpe ɖe nua, eya hã nye nane si ke mía dometɔ aɖewo hã míato eme. Gake egblɔ be mègavɔ̃ o eye ŋɔdzi hã megalé wò o. Hebri nyati sia si nye Altira la, eƒe gɔmeɖeɖee nye be mègavɔ̃ o eye Mawu egblɔ esia zi etɔ̃, si fia be Mawu le gbe tem ɖe edzi na mí be mígavɔ̃ o. Mègatsi dzimaɖi o, megawɔ nuku na wò o eye ŋɔdzi hã megalé wò be wotso ɖe nuwò o. Megawɔ nuku na wò nenye be womexɔ wò nyuie o alo womedo wòe zɔ na wò nyuie o. Ke boŋ ɖo ŋku edzi bena megakpɔtɔ li kpli o. Eya ta Mawu tsɔ agbalẽ aɖe si dzi woŋlɔ nu ɖo la na Ezekiel eye wòde dɔ sia asi nɛ si fia be ele dɔm ɖo ɖa be wòava yi aɖe gbeƒã yiƒe nya la. Eya ta míalé ŋku ɖe nusɔsrɔ̃ ƒe akpa evelia ŋuti. Míalé ŋku ɖe agbalẽa ŋu. Ezekiel ta eve kpukpui enyi. Ke wò amegbetɔvi, ɖo to nu si gblɔ ge mala na wò. Mègadze aglã abe ƒome dzeaglã ma ene o. Ke nu nàɖu nu si tsɔ ge mala na wò. Ɛ̃, nenemae Mawu gblɔ nɛ nye ma be ke wò nu ne nàɖu nu si tsɔ ge mele na wò la. Medo gbe ɖa bena míawo hã míate ŋu ake míaƒe nuwo eye míaɖu nu si ke mía Aƒetɔ Yesu Kristo atsɔ na mí la. Eya ta ezɔa míalé ŋku ɖe nu tɔxɛ nu tɔxɛ siwo ke ku ɖe agbalẽa ŋuti. Gbã, eyae nye be agbalẽ si woʋu da ɖi lae wònye. Ɛ̃, zi geɖe nenye be míele dodokpɔ ŋlɔmaa, míedina esi ke míate ŋu aʋu míaƒe agbalẽwo menye nenema oa. Mída akpe na Mawu be agbalẽ sia woʋui da ɖi elabena le Nyaɖeɖefia ta atɔ̃ me la, míekpɔe be Apostolo Yohanes la efa avi esi ke wòde dzesii be agbalẽ ya wotui si ke nye Biblia la wotui eye wotre nu kple nutrenu adre. Ke le ta ewolia me la, wogaʋu agbalẽ ma. Le nenema ke Ezekiel ta eve kpukpui asiekelia, egblɔ be esi melé ŋku ɖe eŋu la, kpɔ ɖa, asi aɖee nye esi wodo ɖe gbɔnye eye medo gbe ɖa bena míaƒe ŋkuwo ate ŋu aʋu eye míakpɔ Mawu wòadzidzi eƒe asi alo wòado eƒe asi ɖo ɖe mía gbɔ. Eyi edzi be agbalẽ si dzi woŋlɔ nu ɖo la le eme. Ekekee ɖe ŋkunyeme, woŋlɔ nu ɖe eme kple egodo. Woŋlɔ konyifafa, hũɖeɖe kple vevesese nyawo ɖe eme. Àte ŋu abu eŋuti kpɔa? Wò ya de ŋugble tso eŋu kpɔ be Mawu le agbalẽ ma tsɔm na wò eye dzi le wò dzɔm vevie. Ke esi ke nèʋu agbalẽ sia ko la, eme la, eme nyawo katã yɔ fũ kple konyifafa, hũɖeɖe kple vevesese sɔŋ. Seselelãme kae ava na wò? Agblɔ be, ɖe menya ne nyemexɔ esia o. Agbalẽ sia, ɖe menya ne nyemeɖui o. Ɛ̃, gbedeasi sia ɖe, dzidzɔkpɔkpɔ ɖeke mele eme o, le exɔxɔ me hã dzidzɔkpɔkpɔ mele eme o eye dzidzɔkpɔkpɔ ɖeke hã mele eme nenye be yebe yeaɖe gbeƒãe o. Elabena eku ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ si ke le vava ge le nuwuwua la ŋuti. Ɛ̃, gbedeasi sia ɖe, menye dzidzɔdoɖeamenu ƒe gbedeasie wònye o. Ke mokaka vevie ƒe gbedeasie wònye. Nyaɖeɖefia ta 4 kpukpui 2. Elé agbalẽvi aɖe si le ʋuʋu la ɖe asi. Etsɔ eƒe nuɖusi fɔ ɖo atsiaƒu dzi eye wòtsɔ miafɔ ɖo anyigba dzi. Esia nye Apostolo Yohanes eva do go kple mawudɔla sẽŋu aɖe eye wòtsɔ agbalẽvi si woʋu la nɛ. Zi ale si ke woʋu agbalẽa ɖii ko la, nubablawo katã la, àte ŋu akpɔe. Àte ŋu akpɔ nu sia nu si ke le eme la. Nu sia nu si ke le ɣaɣla ɖe emea, woklo nu le edzi na mí. Ezɔ ne èdi be yease nu si le agbalẽa me la gɔmea, eye Mawu ʋui na wò gake wò ya mète ŋu lé ŋku ɖe eme alo mètsɔ ɖeke le eme be yeakpɔ ɖa be nu kae le eme o mahã la. Emegbe ʋɔnudɔdrɔ̃ ava eye mànya nu kae le dzɔdzɔm o. Ne eva va eme alea ɖe, ame kae nye bometsila fia? Ame kae nye nane bu na fifia? Nenye be woʋu agbalẽa la, meka ɖe edzi bena ele vevie be míayi ava ɖu nu si ke le eme la. Edze be míayi ava lé ŋku ɖe eme be nu kae le eme. Elabena zi ale si ke woʋu agbalẽa ko la, gaƒoɖokuia hã ele ŋgɔ yim. Mímenya ɣekaɣie nuwuwua ava ɖo o. Le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ mea, le esia vɔ megbee ƒe 3.5 gbãtɔawo dze egɔme le. Emegbea ƒe 3.5 evelia hã ke numetoto fuwɔamewo wova dzɔ eye nuwo me va nɔ sesẽm. Esia katã fia bena Mawu la aʋu nu le eƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔwɔna ƒe nuɣaɣlawo dzi eye wòafia mí. Eya ta mina míado gbe ɖa abia bena Mawu aʋu agbalẽ ma na míawo hã. Esi míele gbe dom ɖa eye míele nu srɔ̃m ɖekae la, abe ale si Yesu egblɔea, Gbɔgbɔ Kɔkɔe neʋu dziƒo ƒe fesrewo nu na mí, ne wòafia mí dziƒo fiaɖuƒe la me ƒe nuɣaɣlawo, nu siwo ke ku ɖe nuwuwua ŋuti. Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta 3 kpukpui 8 edɔm ɖo ɖa be mana amegbetɔƒomea nanya ɖoɖo si Mawu, ame si wɔ nuwo katã la wɔ heɣla ɖii tso keke gbe aɖe gbe ke la. Woɣlae tso keke gbe aɖe gbe ke, ke ɣeyiɣi aɖe gbɔna si Mawu le eʋu ge na mí. Eye abe ale si ke míele nudzɔdzɔ siwo ke ƒo xlã mí la kpɔm enea, Yesu hã eƒo nu ele nufiafia aɖewo me la, ƒo nu tso nuwuwua ŋuti. Biblia ƒe akpa siwo ke ƒo nu tso nuwuwu ɣeyiɣiawo ŋuti la, wole eme vam ɖekaɖeka. Meka ɖe edzi bena ele be míanɔ ŋudzɔ eye míanɔ mo xexi be ne míaxɔ ɖeɖefia sia si Mawu le tsɔtsɔm na mí la. Ke ɖeɖefia sia menye drɔ̃ekuku aɖe alo ŋutega aɖe si wònye yi ke wò ɖeka akpɔ le ɖokuiwò si o. Ke boŋ la, enye ɖeɖefia si tso Biblia me. Gakpe ɖe eŋutia, esia nye agbalẽ aɖe si ke woŋlɔ nu ɖe eme kple egodo. Ezekiel ta 2 kpukpui 4. Woŋlɔ nu ɖe eme kple egodo. Esia ana nyanya mí tso ale si ke agbalẽa me nyawo sɔgbɔ kple ale si ke wòtsɔ de bliboe la. Be Mawu ƒe ɖoɖowo de blibo ta la, medze be woatsɔ amegbetɔwo ƒe susu aɖeke kɔ kpee o. Nyaɖeɖefia ta 5 kpukpui 1. Esia yome la, mekpɔ agbalẽ aɖe si fiazikpuidzinɔla la lé ɖe nuɖusi. Woŋlɔ nu ɖe agbalẽa me kple egodo siaa eye wotre enu kple nutrenu 7. Eya ta agbalẽa me nyawo sɔgbɔ, eme kple egodo siaa. Nyaɖeɖefia ta 22 kpukpui 70 kɔ yi ɖe 80. Nye la, mele egblɔm na ame sia ame si se nya siwo woɖe gbeƒãe le agbalẽ sia me la be, ne ame aɖe tsɔ nane kpe wo la, Mawu atsɔ fuwɔame siwo woŋlɔ ɖe agbalẽ sia me la akpe eƒe fukpekpewoe nɛ. Nenema ke ne ame aɖe ɖe nane le nya siwo woɖe gbeƒãe le agbalẽ sia me la me la, Mawu mana eƒe asi nasu nu nyui siwo woŋlɔ ɖe agbalẽ sia me la dzi o. Makpɔ gome le ati si naa agbe la me o, eye makpɔ gome le du kɔkɔe la hã me o. Eya ta nenye be Mawu ƒe nya va na mí la, edze be míakpɔ mía ɖokuiwo nyuie bena mímatsɔ mía ŋutɔ míaƒe susu bubuwo kɔ kpee o. Edze be míaɖe mɔ be Mawu neƒo nu to mía me to gbɔgbɔ kɔkɔe la dzi, to nyateƒenya siwo ke woŋlɔ ɖe Biblia me la me. Ke ne egblɔ be mègaɖe ɖeke le eme o la, nu si gɔme míese kple nu si ke míexɔa, edze be míaɖe mɔ wòawɔ dɔ le míaƒe agbewo me. Nedze le míaƒe nuwɔnawo me, mègaɖe ɖeke le eme o. Ne Mawu be mègawɔe o ko la, mègawɔe o. Mègagblɔ be le ame sia ƒe nukpɔkpɔ nu ta la, edze be fii nenɔ alea boŋ o. Efia be ele ɖe ɖem le eme. Etɔ̃lia, esia nye agbalẽ aɖe si ke emenyawo nye konyifafa, hũɖeɖe kple vevesese sɔŋ. Woyɔna konyifafa le Hebrigbe me be kina, si ƒe gɔmeɖeɖe nye kuteƒe alo avihɛ. Eya ta ne míbe míagbugbɔ aɖe egɔme la, efia be nyawo ku ɖe ku ŋuti, eku ɖe amewo ƒe kuku ŋuti eye amewo le avi fam nɔ konyi fam ku ɖe enu. Enye nyagblɔɖi aɖe si ku ɖe ale si ke Yuda gbɔna tsɔtsrɔ̃ ge la ŋuti. Hũɖeɖe le Hebrigbe mea, míeyɔnɛ be hege. Ẽ, esia nye hũɖeɖe alo helehele. Ɖe blanui lé wò kpɔ kaka tso eme ale be èva nɔ hũ ɖem kpɔa? Ke hũɖeɖe sia alo dzimaɖi alo dzitsitsi sia ƒomevia, edzɔna nenye be èle vɔvɔ̃m na nane, mènya nu kae ava dzɔ o. Ẽ, nenye be vɔvɔ̃ lé wò eye màte ŋu awɔ naneke tso nɔnɔmea ŋuti o. Enye nyagblɔɖi aɖe si fia be Israelviwo la alo Israel dukɔa anɔ anyi le hũɖeɖe gã aɖe me nenye be Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ alo eƒe dɔmedzoe eva wo dzi. Ke vevesese le Hebrigbe me la, míeyɔnɛ be hi. Esia ya ɖe eku ɖe dzɔgbevɔ̃ewo katã ŋuti. Ẽ, le Englishgbe me ɖe, he la, meƒe eƒe gɔmeɖeɖea menye eya nye dzɔgbevɔ̃e o alo vevesese o. Gake le Hebrigbe me la, he ƒe gɔmeɖeɖea, eyae nye dzɔgbevɔ̃e, vevesese. Dzɔgbevɔ̃e si ke ava dze Israelviwo dzi nenye be Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ eva. Eya ta agbalẽa me nyawo la, eku ɖe ale si ke Yuda ƒe anyigbeme ƒe fiaɖuƒea me gbɔna tsɔtsrɔ̃ gee kple dukɔ bubuwo hã. Gakea, Mawu la ezã Ezekiel hã kɔ gblɔ nya ɖi alo tsɔ ɖe gbeƒã ale si ke nuwuwua gbɔna nɔnɔ ge. Ẽ, ewɔ esia kɔ tsia kae kple Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa hã. Gawu la, nuwuwua me ƒe nyae wònye ale si ke Mawu gbɔna ʋɔnu drɔ̃ ge nenye be xexea me ewu nu. Mawu ƒe nya la, nya nyuie wònye na ame siwo ke kpɔ ɖeɖe la. Gake le ɣemaɣi ke me la, enye ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe gbeƒãɖeɖe na ame siwo ke gbɔna tsɔtsrɔ̃ ge la. Daniel ta asieke kpukpui 78. Dziɖula sia abla nu kple ame geɖe kwasiɖa ɖeka eye le kwasiɖa afã megbe la, atsi ŋutifafavɔ kple nuɖuɖuvɔ sasa nu. Woatsɔ ŋunyɔnu dziŋɔ la ada ɖe gbedoxɔ ƒe tsutsuẽƒe, anɔ afi ma va se ɖe esime ame si dae ɖi la natsrɔ̃ gbidii abe ale si wode se lae ene. Habakuk ta eve kpukpui etɔ̃lia. Ŋlɔe ɖi ko elabe ɣeyiɣi si wòava eme la meɖo haɖe o. Ke ɣeyiɣia de vɔ, menye beblee o. Evɔ ne etsi megbe la, kpɔ esinu, elabe ele eme va ge godoo, mahe ɖe megbe o. Ẽ, mímenya ʋɔnudɔdrɔ̃ ɣeyiɣi sia o. Ẽ, ne ame ɖe le gbɔgblɔm be yenyaa, ke ɖewomahi ɖeko wòle egblɔm kpɔ gakea kpeɖodzinu tɔxɛ aɖeke mele esi ku ɖe ŋkeke la tututu alo ɣeyiɣi la tututu ŋuti o. Ate ŋu anye tsɔ, ate ŋu anye ƒe ewo siwo ke gbɔna, agate ŋu anye ƒe alafa ɖeka siwo ke gbɔna. Ke nu ɖeka si wòle be míanya eya nye be Yesu gblɔ be edze be míase ɣeyiɣiawo gɔme. Eye dzesi yiwo ke ku ɖe ʋeyiʋiawo ŋuti hã, edze be míade dzesiwo, ele be míanya wo. Eya ta le nye ƒe akpa dzia, nye nya nye be anyo wu be míanɔ klalo wu be mímanɔ klalo o. Ne míele dzadzraɖo mea, enyo sãa wu be míanɔ anyi ɖeke matsɔ le emee. Eya ta nɔnɔme siwo ke ƒo xlã alo si me nànɔ hafi ate ŋu axɔ agbalẽ sia, enye be na aɖu nu siwo ke le agbalẽa me. Be na aɖuia, eyae nye be nàtsɔe kɔ de wò lãme. Vevitɔ le egbe ŋkekeawo me la, míae le mía ɖokuiwo dzi ɖum alo ɖe míekpɔa nyuie le nu siwo ke ɖum míele la ŋuti. Ɛ̃, míe le mía ɖokuiwo dzi ɖum ku ɖe nu si ke le gegem ɖe míaƒe nuwo me la me. Ne be yeatsɔ asi kɔ ɖu nu kura le ʋeyiʋi siawo me la, edze be na abu tame zi eve ɖe dzɔgbevɔ̃e si alo dɔlélekui sia ƒe fuɖenamewo ta. Nenye be metsɔe de nu me la, efia be ege ɖe menye eye ezu nye ƒe lãme ƒe akpa ɖe. Edze be maɖui ne mamii, ke ava ge ɖe nye ƒe ʋu me kple nye ƒe ŋutilã hã ƒe akpa ɖewo me. Edze be ne míaɖu agbalẽ la, ke menɔ enu bum be nu ka tae Mawu agblɔ be ɖu agbalẽa me nyawo eye megblɔ be na aɖo to eme nyawo boŋ o. Vovototo kae nèsusu be ele eme? Ènya ɣeaɖewoɣi nenye be èɖo to Mawu ƒe nyaa, àte ŋu aŋlɔ be nenye be nyemete ŋu ɖo to nyuie o esi ke nya la le dodom o hã la, mate ŋu abu teƒe ɖewo alo teƒe ɖewo ate ŋu aflum eye nyemasee o. Gake nenye be meɖuia, ke eva zu nye agbea ƒe akpa sia akpa, ege ɖe nye ƒe lãme nyuie. Eya ta Mawu be xɔ nya la ne nàɖui. Mi eƒe etsi si ke le eme la nevivi nuwò eye eƒe nunyiamewo la neɖe vi na wò. Nyaɖeɖefia ta ewo kpukpui asiekelia hã egblɔ be agbalẽvi ma si wòtsɔ na yewo ʋui la, egblɔ be xɔe eye nàɖui. Abe Mawu ƒe gbeƒãɖelawo enea, edze be nya la nenye míaƒe gbeawo tso gbe ƒe nuɖuɖu. Mateo ta ene kpukpui enelia, Yob ta 23 kpukpui wuievelia. Nyemeda se siwo wòke nu de la dzi o, eye eƒe numenyawo xɔ asi nam. Ènya nenye be mímeɖu nu o la, mímate ŋu anɔ agbe didi o. Ehiã be ne míaɖu nu. Eya ta ele gbɔgblɔm be miwɔ esia wòanye miaƒe gbeawo tso gbe ƒe nuɖuɖu le gbɔgbɔ me. Nenye be ŋutsitsidɔ ƒe ɣeyiɣiwo ɖo gɔ̃ hã la, esesẽna na ame geɖewo be ne woatsi nu dɔ. Ɛ̃, míedea asixɔxɔ geɖe nuɖuɖu ŋuti ale gbegbe. Ame aɖewo gblɔna be nye ya nyemate ŋu atsi nu dɔ o. Ke le gbɔgbɔ me ɖe, àte ŋu abu eŋuti kpɔ ɣeyiɣi ale si nu nènɔ ŋutsitsidɔ wɔma? Ebe miɖu nya sia nya la la, miɖui ne wòanɔ mia me, wòage ɖe mia me. Yeremiya ta 50 kpukpui wuiadelia. Esi nèƒo nu nam la, mese wò nyawo, eye mexɔ wo de menye. Nyaawo vivi, eye wodo dzidzɔ nam elabe wò ŋkɔe woyɔ ɖe ŋunye. Edze be Ezekiel neke eƒe nu ne wòaɖu agbalẽa me nyawo gbã. Ebe ke wò nuwo ne nàɖu nu si tsɔm mele na wò la. Le Hebrigbe mea, ne wobe nàke wò nu la, eya nye patsa. Egɔme nye be nàke wò nu baa. Esia efia ale si ke nya la adzro wò vevie. Àte ŋu abu eŋuti kpɔ ale si ke xevi suesuewo wonɔ wo dzilawo dzɔma. Wo katã ɖee wokea woƒe nuwo ale be wonɔ wo dzilawo dzɔm. Be wo dzilawo woakɔ nuɖuɖu de nu me na yewo. Ɛ̃, abe nenema ƒomevi ene. Ɛ̃, edze be nàke wò nu ne nàxɔ nya la wòage ɖe mewò. Edze be nàmii ne wòayi ɖe wò dɔme, mègaɖui ko ne nàtui ƒu gbe o. Ɖo ŋku edzi be nyaɖeɖefia ta ewo esi ke Apostolo Paulo ekpɔ agbalẽ ma, eɖu eme nyawo, evivi nɛ le eƒe nu me. Ke esi wòge ɖe eƒe dɔme la, enɔ vevem. Eya ta ame geɖewo la, ɖekoe woɖunɛ atui ƒu gbe ke womeɖena mɔ be ne wòage ɖe alo womeminɛ be wòage ɖe yewoƒe dɔme o. Eya ta ale si wòtsɔ le vevemee la, womenya o. Ɛ̃, esia enye gbɔgbɔme ƒe nuƒoƒo. Ke ne míxlẽ nua, egblɔ be, egblɔ nam be, amegbetɔvi, ɖu agbalẽ si metsɔ na wò la, ɖui wòayɔ wò ƒodo. Tete meɖui, evivi le nye nu me abe anyitsi ene. Le tsã ƒe Hebritɔwo dome la, woawoa, wokpɔna ƒodo abe menye wokpɔna ƒodo abe menye ŋutilã ƒe akpa tsɛ ɖe ko o, gake woxɔe se be fi mae amegbetɔwo ƒe agbenɔnɔ ƒe dzɔtsoƒe alo eƒe kutsetse hã ele. Eya ta ele be Ezekiel neɖu nya la kple susu bena eƒe agbenɔnɔ la ate ŋu aɖe zɔ kple enya la. Kolose ta 3 kpukpui 70. Kristo ƒe nyanyui la nexɔ aƒe ɖe mia me blibo. Mifia nu eye mixlɔ̃ nu mia nɔewo kple nunya geɖe. Mitsɔ Salomowo hadzidziwo kple gbɔgbɔme hawo da akpe na Mawu le miaƒe dziwo me. Esia efia be ne míatrɔ, ele nu ƒom tso míaƒe agbenɔnɔwo ŋuti kple míaƒe dziwo. Eye eyi dzi gblɔ be nenye be èva ɖui ko la, edze be nàɖe gbeƒã nya la. Ele be nànɔ agbe ɖe nya la nu eye na aɖe gbeƒãe. Ke hafi esia ate ŋu adzɔ la, edze be míawɔ nya la wòazu mía tɔ. Ɖeko wòle ale be nenye be meɖu nanea eye meɖui zã alo meɖui tso eme la, edze be wòadze go ame siwo ke ƒo xlãm la woakpɔe eye wòaɖe vi na woawo hã. Meka ɖe edzi be mena kpɔɖeŋu sia kpɔ be Koreatɔe menye ta mawɔ kpɔɖeŋu sia si tso Koreatɔwo ŋu. Esi ke meyi ɖe US zi gbãtɔa, ame geɖewo nɔ gbɔgblɔm be Koreatɔwo la woʋẽna abe galik ene. Nyateƒea, ɛɛ elabe Koreatɔwo la woɖuna kimchi, woƒe nuɖuɖu aɖe si woyɔna be kimchia, míɖunɛ zã eye galik geɖe le kimchi nuɖuɖu sia me. Nenye be èɖuna nane zã alo èɖui kaka tso eme la, le mɔ ɖeka eve aɖewo nu la, enɔ dzedzem le nuwò. Nenye be èɖui eye wòva zu woƒe agbe ƒe akpa ɖea, ado go adze go le mɔ ɖeka eve aɖewo nu. Nenye be Mawu ƒe nya le mía me geɖe, míeɖui eye wòva ge ɖe míaƒe lãme nyuie la, ke eva xɔna anyinɔ ɖe míaƒe ƒodowo me. Eva zuna nye ƒe agbe ƒe akpa ɖe eye ava dze go le nye ƒe nuwɔnawo me hã. Le míaƒe nuƒowo me, ke míanɔ ʋeʋẽm abe nu kae nèsusu be míaƒe ʋeʋẽ anɔ? Míanɔ ʋeʋẽm abe Yesu Kristo ene. Israelviwo la woƒe dzime sẽ, wonye kɔlialiatɔwo eye womenɔ klalo be ne yewoaɖo to Mawu ƒe nya o. Ke hã la, medze be Ezekiel nevɔ̃ o elabena Mawu wɔ Ezekiel eƒe mo va sẽ wu wo tɔ. Ɖe nède dzesi esia esi ke míenɔ Ezekiel ƒe agbalẽa xlẽma? Míexlẽe do ŋgɔ. Mawu gblɔ na Ezekiel be neyi ɖe Israelviwo gbɔ ne wòava yi ɖe gbeƒã nya la gakea woƒe tome sẽ eye wonye ame dzeaglãwo hã. Ezekiel ta 3 kpukpui 6. Gake Israel dukɔ la maɖo to wò o, elabe womelɔ̃na be yewoaɖo tom o, elabe ŋgonu kplala li na Israel dukɔ blibo la eye woƒe dzi ku atri. Ke kpukpui asiekelia, Mawu ƒo nu na Ezekiel eye wògblɔ nɛ be, mewɔ wò ŋgonu wòsẽ abe ale si lotamekpe sẽ wu kpe sesẽe ene. Mègavɔ̃ wo o, eye woƒe dzedzeme megatso dzika ƒo na wò o, elabe ƒome dzeaglã wonye. Eya ta mexɔe se bena Mawu ana be ŋusẽ anɔ nuwò wu. Mawu ado ŋusẽ wò wu ame vɔ̃ɖiwo. Ke lotamekpe le Hebrigbe me la, míeyɔnɛ be Shamir eye egɔmee nye klosalo. Eya ta ele gbɔgblɔm be wò ŋgonu anɔ abe klosalo ene. Ɛ̃, eye klosalo la ate ŋu akaka agakpewo. Metsɔ le eme ale si ke ekpe aɖe tsɔ sesẽ ye o. Ɛ̃, ele egbɔdzɔ alo ele gblɔe ɖe wu lotamekpe. Esia ƒe gɔmeɖeɖee nye be nenye be Israelviwo dze aglã lekeleke hã la, womate ŋu atsi tsitre ɖe Ezekiel nu o. Ame si si Mawu ƒe nya le. Mina míaxɔ esia dzi se, míaxɔ esia de eme. Eye meva se egɔme alea be nenye be Mawu wɔ míaƒe ŋgonu wòle abe lotamekpea, ɛ̃ menye tomesesẽ. Ta ye o. Mefia be mímebuna ame o. Eya nye be ena mí xɔse boŋ si ke magbɔdzɔ le xexea me o alo mavɔ̃ xexea me ƒe ɖoɖowo o. Xɔse si ke maʋã o le xexe nenye be wòse alo eɖo to xexe sia me ƒe nufiafiawo o. Be ne míaƒo eta, edze be Ezekiel neva zu agbonudzɔla esi ke wòɖu agbalẽa me nyawo vɔ eye emetsonu si ke va nɛ esi ke Mawu yɔe eye wòdɔe ɖo ɖa be wòava ɖe gbeƒã yiƒe nya. Eva zu agbonudzɔla. Ezekiel ta 3 kpukpui 70. Amegbetɔvi, meɖo wò dzɔlae na Israel dukɔ la. Nenye be èse nya tso nunye me la, nàgbe nya na wo nam. Salomo ta 128 kpukpui 4. Kpɔ ɖa, eya ame si dzɔa Israel ŋu madɔ akɔlɔ̃e loo alo alɔ̃ o. Yesaya ta 62 kpukpui 6 kɔ yi ɖe 7. Yerusalem, meɖo dzɔlawo wò gliwo dzi. Womazi ɖoɖoe le ŋkeke me alo le zã me akpɔ o. Mi ame siwo ɖoa ŋku nu dzi na Yehowa, migagbɔ ɖe eme o, migana eya hã nagbɔ ɖe eme o, va se ɖe esime wòɖo Yerusalem te eye wòna wòxɔ ŋkɔ le anyigba blibo la dzi. Abe ale si Yesu gblɔe ene la, ebe fofonye gakpɔtɔ le dɔ wɔm. Eye míawoe nye eƒe agbonudzɔlawo. Agbonudzɔlawoe nye ame siwo ke nɔna ŋu le zã me. Nenye be viviti do va se ɖe ɣeyiɣi si me kekeli agado. Be wòatɔ kpɔ ƒo xlã alo akpɔ egbɔ be etɔwo le dedie. Mexɔe se be Mawu le mía yɔm be míanye yiƒe agbonudzɔlawo. Ɣeyiɣi siwo me míle la, ele viviti dom gale dom ɖe edzi. Esia efia be edze be míaganɔ ŋudzɔ wu abe agbonudzɔlawo ene. Edze be míanɔ klalo bena míaku kpẽ la abe agbonudzɔlawo ene ne ɣeyiɣia ɖo. Mawu le dɔ wɔm vevie eye mexɔe se bena edze be míawo hã míawɔ dɔ vevie. Mina míaxlẽ Mateo ta 22 kpukpui 35. Dziƒo kple anyigba nu ava yi, gake nye nyawo ya nu mava yi akpɔ o. Esi ke menɔ dzadzraɖo wɔm na mawunya sia gbɔgblɔ la, nu sia va nye susu mee nye esia. Amewo megate le dɔme yim o eye mímagate ŋu ado go le míaƒe aƒewo me hã o ɖe COVID-19 ta. Eye edze abe nuwo megale zɔ ɖem nyuie na ame geɖewo o. Ke esia hã alo nu si ke le dzɔdzɔm la, vidzidzi ƒe gɔmedzedze ƒe vevesesewo koe nye esia. Gake egblɔ be nenye be dziƒo kple anyigba nu va yi hã la, nye nyawo nu mava yi o. Eye meda akpe na Mawu elabena susu bubu alo nyemekpɔna TGIF generation sia be enye dzidzime nyui aɖeke o. Minya nu si ke TGIF sia nyea? T nye Twitter, G eya nye Google, I Instagram, F Facebook. Esi míekpɔea, ewɔ na ame ɖewo be thank God it's Friday ye. Akpe na Mawu be Fiɖagbe ɖo ao. Egbe ŋkeke sia mea, TGIF ƒe gɔmeɖeɖe bubua eyae nye ŋkuʋuʋui ƒe dzeɖoɖomɔnu siawo ƒe habɔbɔ. Social networking generation. Gake ɖo ŋku dzi be egblɔ be nenye be nuwo gblẽ hã la, Mawu awɔ mɔnuwo. Fifia míakpɔ WhatsApp, YouTube kple Zoom. Mawu ŋutɔ ata mɔwo na mí bena míagate ŋu ase yiƒe nya. Míagbɔ yi agava lé ŋku ɖe Mawu ƒe nya la ŋu. Mateo ta 22 tso kpukpui 6 egblɔ be, Miase aʋawɔwɔ kple aʋawɔwɔ ŋu nyawo, ke nu siawo megatso dzika ƒo na mi o. Ele be esiawo nava me godoo, ke womefia be xexea me ƒe nuwuwu la ɖo haɖe o. Dukɔwo lawɔ aʋa kple wo nɔewo, eye fiaɖuƒewo latsi tre ɖe wo nɔewo ŋuti. Dɔ ato eye anyigba aʋuʋu le teƒeteƒewo. Nu siawo katã le ko abe fuɖuame ƒe gɔmedzedze ene. Le ɣeyiɣi mawo me la, woatsɔ mi ade asi be woawɔ funyafunya mi eye woawu mi gɔ̃ hã. Amegbetɔƒomea alé fu mi le tanye. Ame geɖewo aɖe asi le woƒe xɔse ŋu. Woafia wo nɔewo yome mɔ eye woalé fu wo nɔewo. Azɔ aʋatso gbeƒãɖela geɖe, aʋatso gbeƒãɖela geɖewo ado eye woakplɔ ame geɖewo atrae. Nu vɔ̃ɖi wɔwɔ axɔ aƒe ɖe amewo me ale gbegbe be ame geɖewo ƒe lɔlɔ̃ nu atsi. Ke ame si lado dzi va se ɖe nuwuwu la, woaxɔe ɖe agbe. Woaɖe gbeƒã fiaɖuƒea ƒe nyanyui la ƒe ŋutinya le xexea me ƒe akpa sia akpa be wòanye ɖaseɖiɖi na dukɔwo katã. Esia megbe la, nuwuwu la aɖo azɔ. Ke le fiya la, mexɔe se be Mawu le dɔdeasi aɖe tsɔm na mí. Nuwuwua ava, gake ame kae nye ame si aɖe gbeƒã nya sia na xexea me katã? Ke esi ke míele nu xlẽm alo míele nu ƒom tso nuwuwua ŋuti ta, míagaxlẽ kpukpui ɖeka le Daniel ƒe agbalẽ me. Daniel ta 12 kpukpui enelia. Nenye be míekpɔ kpukpui gbãtɔ va se ɖe etɔ̃lia, Mawu ɖe nu gã aɖe kɔ fia Daniel. Ke wò Daniel, mègakɔ nu le nya siawo dzi o. Tre agbalẽ la nu va se ɖe nuwuɣi la. Ame geɖe anɔ du dzi, anɔ yiyim, anɔ gbɔgbɔm eye sidzedze adzi ɖe edzi. Ɛ̃, amewo woanɔ du dzi anɔ yiyim anɔ gbɔgbɔm. Woƒe afɔ gbɔ anɔ tsyɔtsyɔm, woanɔ bla ɖem kabakaba. Ɛ̃, nuwo le yiyim kabakaba. Ke fifia alo ɣeyiɣi sia me si ke mímagate ŋu anɔ yiyim anɔ gbɔgbɔm o la, edze be míanɔ anyi eye míade ŋugble nyuie eye ebe sidzedze adzi ɖe edzi. Ɛ̃, wonɔ gbɔgblɔm be sidzedze si ke li le xexea me fifia le ƒe 10 siwo ke va yi mea, esɔ gbɔ wu sidzedze si ke nɔ anyi le ƒe 100 siwo ke va yi la me. Ɛ̃, sidzedze va le dzidzim ɖe edzi, eva le agbɔ sɔm ɖe edzi gbe sia gbegbe. Nyemeka ɖe edzi be amea dometɔ aɖeke ate ŋu agblɔ be alakpae wònye be nuwuwuae gogo o. Eye enye nye ƒe gbedodoɖa bena egbe la, míate ŋu ado gbe ɖa eye míade ŋugble blibo tso ɣeyiɣi siwo ke me míele la ŋuti kple nu siwo ke wòle be ne míawɔ, nu siwo ke wòle be ne míanya eye mina míadi Mawu ƒe kpekpeɖeŋu, míadi eƒe yɔyɔ kple eƒe ŋutegawo wu be dzi neɖe le mía ƒo le ɣeyiɣi siawo me la, mina míagbugbɔ axɔ yɔyɔ nyuietɔ ma tso Mawu gbɔ boŋ si ke míaxɔ dɔdeasi yeye ma be míawɔ Mawu ƒe dɔ. Eye mexɔe se bena madidi o la, Mawu aɖe mɔ na mí be míatso eye míagaɖe zɔ ake. Ɛ̃, míaɖe zɔ kple eƒe nya sia si wòle tsɔtsɔm na mí la. Amen. Míado gbe ɖa. Mía Fofo si le dziƒo, mída akpe na wò geɖe be èna be ɣeyiɣi sia esu mí be míate ŋu ade ŋugble tso Ezekiel ŋuti kple ale si nèyɔe la. Eye wòxɔ agbalẽ ma, nuwuwua ƒe nyawo. Fofo, míenyae bena menye dzidzɔnue wònye o, menye nane si ke ana míanɔ nu kom o. Míenyae be ehiã na ɖetsɔleme gã aɖe. Gake Fofo, míexɔe se bena èle míawo hã mía yɔm egbe. Kpe ɖe mía ŋuti bena míma ava nɔ taflatse dom, míanɔ anyi ko dzi aɖe le mía ƒo o. Ne míanɔ anyi le dziɖeɖi me ɖeɖe ko o. Gake abe ale si wò nya egblɔe enea, kpe ɖe mía ŋuti nàve mía nu bena míava zu wò agbonudzɔlawo alo dzɔlawo na wò abe Ezekiel ene. Kpe ɖe mía ŋuti bena míanɔ dzadzraɖo me, na be gɔmesese nesu mía si le wò nya la me. Tɔ kpɔ ƒo xlã mí bena míma azu dziɖeleameƒotɔwo o alo míma aʋuʋu hã o to xexe sia me ƒe nyagbɔgblɔwo me o. Nya siwo ke xexe sia me alo Satana le tsɔtsɔm na mí la mana be míaʋuʋu o. Eya ta Fofo, ame sia ame si le subɔsubɔm kpli mí la, míbia bena na ayra wo, natɔ kpɔ ƒo xlã wo, nàyɔ ame sia ame kple eƒe ŋkɔ. Eye Fofo nàɖe mɔ be woate ŋu axɔ ŋutega sia. Akpe na wò geɖe ɖe wò amenuveve la ta. Eye míele dziwò xɔm se bena àɖo ame sia ame ƒe dzimedidiwo ŋuti nɛ le zã sia. Míebia esiawo katã le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me kple akpedada. Amen. Amen.